Мускаври ОМОН сотрудникӗсем Ҫурҫӗр Кавказра вилнӗ юлташӗпе Александр Князевпа сывпуллашнӑ. Вилнӗ кун вӑл шӑпах 38 ҫул тултарнӑ. Полици майорӗ Чӑваш Енре ҫуралса ӳсни паллӑ. Ашшӗ-амӑшӗпе Владимир облаҫӗнчи Головино ялӗнче пурӑннӑ. Александр Князев Кабардино-Балкар Республикинчи Тырнаус хулинче террористсене хирӗҫ ирттернӗ пӗр операцире иртнӗ эрнере паттӑрсен вилӗмӗпе вилнӗ. Чӑваш каччишӗн ку вӑл Ҫурҫӗр Кавказри тӑххӑрмӗш командировка пулнӑ. Ҫемье ҫавӑрма та ӗлкӗреймен. Бандитсемпе кӗрешнӗ чухне хӑюлӑхпа паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн ӑна темиҫе хут та правительство наградисемпе чысланӑ. Князев майора Владимир облаҫӗнчи Головино ял ҫӑви ҫинче чыслӑн пытарнӑ.